Mbia muri, Christmas kiaberere yange. Nimaita bange mbabangete kogenda nkabachikorora abaibori abaire n'abasani. Na kie kogeraga ndagitokwanira abasubati. Abasubati bari tosogete mechi sukango gocha. Kamoranche amasikani gabwete chibese. Komo kogenda nke sugukweye bogori cyanga cyamasikani. Amangana amanantana ebininti ebimini chirongi moko beka nambe yamo yasokera igoro kurumage bisibai byenge komoranche mutige Nairobi. Mobasa kogera abante kenyoro banya gukurana na kugamba na kunya kwaka chimba banga paga bagoteba ngo musubati ukaronya lebe muharorire bintako beka gakia bakungu komoranche bogori cyanga cyamasikani kowe kumba waikanse tigakora ntobosokwe binyoro isobi yarago kuminga nga yago chikobiso mutwe totigana na mangana manantana Nairobi ebimini ebimininti na kerege ntotige Nairobi tobogori cyanga chingia cyamasikani gotoko endanka kogotenda gwate baye mukanya lebe abantu bawo gusika.